Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Foila cúrur mazé aziya hoiyum de añárar koumor Arkanor zobinor mazé soledde hálot yián. Yar baade hoiyum de Rohingya koumor hodún neta ókkol, ziíne nizore nize lidar buli hoi daba gore, inor babote hoiyum. Yar baade zaiyóre refugee kemfor mazé hálot soledde inor babote hoiyum. Ar Rohingyar freedom fighter asé de itarar babote kessú hotá hoiyum. Shortcut or mazé video banaiyum. Foila cúrur mazé Mog bagiye ziín dai ói buli hoór, Mog bagir member hodún Arkanor zobinor mazé táke de. Busidongor Tehranottu dai ói enkor, iín dai ói de no, foila cúrur mazé. Añára bicí research goríyore saiyí, bicí zaga ba zaga góliyore hálotore takid gorí saiyí. Yián ekkán fake hóbor, golot news. Foila cúrur mazé. Ela onora hoiba de fake hóbor hontú, golot news hontú, en hoiba. En hoile añí onorare buzaiyore hoi, duniyar mazé intelligent hoóde endine kessú maincóre training de. Training diyore manúic héndinore nizor faida tulibolla, itarar ziyán ekkán vision asé, itarar ziyán ekkán mission asé, yiánore ki goríbolla, faida tulibolla, endilla hodún politic kéla, game kéla. Mog bagir Tehranottu hodún manúic dai ói no farer, cúdu 40 manúic dai ói, en hoiyóre ekkán fake hóbor neillí. Te neillé de iín dai ói de no, Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor freedom fighter ókkol táke, endinore dóribolla, endinore dóriyore sáza dibolla, inore sázaye moot dibolla, Arkanor zobinor mazé óde óde, ki mari biccór mazé, dóro, murar ciyalor mari biccór mazé, farar kumil loi za fore. Te héndilla logi dua. Hotá óilde main topic yián. Arekkán hotá óilde ki yián hoilé, ziyán ekkán niki Arkanor zobinor mazé fuain ókkol banaiye Mog bagiye. Héntu kessú intelligent fuain ókkol, buddíola fuain ókkol, zaga bozagar fuain ókkol Arkanor zobinor mazé aní mura bútore eñdi félaiye. Illa zaga bozaga zere zere freedom fighter táke ere eñdi félaiye. Ere zodi zaiyóre zodi hítara mura bútore zaiyóre zodi dolo en hoilé, hítara zaiyóre zodi en hoilé ya, no bole añára Mog bagittu daiyóre agi de, te tuáñra añárare basailo, añára tuáñrar fúañti join ói Mog bagire maribolla, en hoibo. Te en hoilé mottor baade ítara yó óde óde bekuf hísabe añárar koumor freedom fighter hoó diba, ítara yó join goribo. Join goríyore ki goribo? Tarar fúañti sáñt dibo, sáñt diyore, hoddin anik sáñt diyore, tarar fura biodata zanile mottor, fura detail zanile mottor, ítarare location dahá dibo, hon zagat asé, hon zagat nai, íba information dibo. Yar baade sairó dhahottu git diyore maribo, hótom gori felaibo. Yián óilde main topic. Yar baade ziín niki Arkanor zobinor mazé Rohingya koum asé, táigiyoi. Iín Rohingya koum iín honodin freedom fighter or ikká ói no fare, honodin refugee maincór ikká ói no fare. Ítara Mog bagir loi mili táibolla héçe táigiyoi de, tabbegiri gori, dalali gori, jasusi gori, endilla táigiyoi de. Yá yó Rohingya koumore maribolla, Rohingya koumor jasus estemal goredde, yián mone rakiba. Foila cúrur topic. Añárar koume bicí fake hóbor ókkolore duñra. Héçe bútore ekkán fake hóbor óilde Bangladecor mazé kessú endilla army cadre ola hodún manúicore dóijje, Bangladecor dóijje sorkari manúic, iín honó ekkán gañor mazé, farar mazé hítarare zimma de. Te ítarare héndilla zimma de de manúic héndinore dóijjer ar ki goijje? Añárar koumor freedom fighter ókkole, supporter ókkole, Mog bagire dóri felaiye de, Mog bagire mari felaiye de, enko fake hóbor nannare duniya gagura duñrar, bout YouTube channel or mazé dekki, yián fake hóbor bilkul, yián óit no fare. Ziba Shwe Maung buli hoór, ibá kessú hotábattá hoiyé, añára óde 2021 or mazé kúllilam de, ehón abar noya gorí kúler, yar baade añárar ziba uggwá añára kúlli de asé, buijjó né? Rohingya, Arakan Rohingya National Congress, ibár ziba uggwá dui lombor part asé, ibá óilde Congress, Council, mani uoror tobkar ín óilde Congress, yar baade nicor tobkar ín óilde Council. Te ehón mani ar hodún maincé aiyóre council kúli boi táikke, endila, ondila, óiya, noiya, ya bokkor zokkor hotá ar ya, tarár hotá, ek za hoóde na. Te ehón ya bokkor zokkor hotá indinore añára ki goríyum? Cuccí goríyum, dúi felaiyum. Dúiyum de hondila gorí, zin añára fúinni hotá inore añára no fúniyum, matattún dúiyore félai diyum. Yar baade, zin ítara eto bosór goríbo hoi gorí no fare, hín añárar koumor noiya youth ókkole gorí deháibo incállah. Hotá óilde mutmat hotá óilde yián. Yar baade añára ítara zin lidari goríbo hoiyóre, murubbiyana goríbo hoiyóre, zin daba gorér, hínore añára bilkul accept no gorí. Rohingyar youth ókkole. Refugee mazé 12 lak asé de, ineyo accept no goré, baar decor mazé yó 90% maincé accept no goré inore. Te yar baade Tone King buli hoi ziba aiccé, íteyo boyan toyan de, de fúna zar Bangla channel or mazé, Bangla news or mazé, Rohingya de ítarare de hono ekkán YouTube or mazé, endilla hono platform or mazé dakiyóre hotábattá fusár no goré. Te yar baade ítara yó mani hóñla gaa de dahá zar, tara duan zettót mazé diyé, duanolla hóñla gaa foribó, duan yián solibólla. Te ehón e duan yián solibólla rasta yó neela foribó. Tara ham horos no goillé sole, ín dahái daháiyore ki gorí fare, fet fali fare, ín dahái daháiyore tara zindigi gorí fare. Te yíanolla buliyóre, ehón aiyí, ítar hotare añára dam no diyum. Ehón message óilde ki en goile ítarolla buli, zibá uggúa Arkanor zobinottún aiyóre, Arkanor bacindar bútottún óiyore, tarár fúañti goromor refugee talfalor mazé tákiyóre, goromor mazé tákiyóre, dail faní háiyore, ódode aám maincór dóilla, aám pablikor dóilla gorí refugee mazé asé. Ze tará nizor koumor fúañti tákiyóre nizor koumolla ham goríbo enkor, to añára hítarare ki goríyum? Sáñt diyum. Sáñt diyum, ar hítarare añára accept gorí, hítarare kobul gorí, yar baade zai. Ehón ítara zodi ore ítarare dawot der en hoilé, oinno oinno baár decor lidar ín zodi eçé aiyé en hoilé, tarár fúañti miliyóre ham gorér en hoilé, becók gorí faribó. Yián óilde main topic. Te eddur, ehón añára ítarare gaili no diyum, bura añára no hoiyum, tarár hotá tará. Te ehón aiyí ar ekkán topic or mazé, zibá uggúa añárar koumor fighter ókkol asé, ítarattún ki nái? Endilla hono politic, endilla international level or mazé, endilla hono siyasotor level or mazé tarattú manúic nái. Zettót mazé tarattú manúic nái, añí buzídde añárar koumor part zin asé, héndinore kissúttu rakíyore politic group ibá montú táibo. Endilla añí buzír, añár buzár mazé engilla aiyér, añí kessú zin jankari faiyí hín loi. Te sairgúa brother alliance buli hoiyóre zibá sairgúa báiyore fitna fosad no goríbolla hoiyóre milai diyé, báiyain héndine. Añí buzídde ítara uggúa óiyore yar baade endilla cúndor gorí takotor sáñte tákiyore ar politic siyasotor mazé haré aníbo, zibá uggúa refugee camp or mazé ehón hás gorí koumolla tíaiyé, íbare aníbo, aníyore íbare aní, íbare loi ham goríbo. International level ot za foruk, ya zehón ekkán endilla zaga mazé zaiyóre mata foruk, ítara matibo, er beci beci kabel manúic ókkol asé, alem ulama asé. Yar baade moidanor mazé ki goríbo? Ítara ham goríbo. Moidan olaye moidanor mazé ham goríbo. Siyasot olaye field or mazé ham goríbo. Yián óilde main ekkán mozbut ekkán plan ar point. Ar uggúa koumottú zin atiya duijjó de group asé, inottú endilla politic goré de endilla group asé. Te inor mazé beci komzur, añárar koumor atiya duijjó de group, inottú nái. Ítara elomdar ókkolore basi basi mari félaiye sippa, tarár loi ere elomdar join óito no sa. Te ehón zettót mazé manúic ókkol beggún kúcir sáñte beggún zettót mazé ekkán platform or mazé aiyér refugee mazé, te eçé moidanottún uggúa message diyé, message yián aiyé yiántu fúnaiyum. Kemp ibár mazé UN edde Bangladecor sorkare e Ruáingga koumore ettefak goríbolla buliyóre, Ruáingga koumor azadilla buliyóre, e refugee kemp or mazé zedún maincé zetará mehénnot gorér, ar baár decor mazé yó mehénnot gorér, Allah subhanahu wa taala ítarare ekabas óibolla, ítarare ettefak óibolla buliyóre toufik douk. Añára ARSA yó ítarar fúañre hámica sáñt tákiyum, hámica sáñt diyum, incáallah. Te acá gorí onora buzí faijjó, añí onorare zettóran buzí añár demak loiyóre, añí ekkán message di koumore, hotá yián fúniyóre, kiyén hoilé, añárar koumor ziín niki baar decór mazé kuñir ókkol asé, endilla oinno oinno tonzimor supporter buli hoó, háiman ókkol asé, iíne ki fotowa neela diyé, ziba uggwá alem ulama, 3-4 házar, 5 házar, 10 házar alem ulama asé, mastor asé, 10-20 házar. Iín beggún miliyóre koumolla zettór mazé ham goríbo buli hoiyóre, Rohingya koumor muúntu aiccé. Te baade e munafek ókkol enne ki goijjé, itarare fotowa neela diyé, fotowa neela diyóre, baade itarare bout dilla dolil di félaiye, bout dilla fotowa di félaiye taralla buli. Te ehón añí munafek ókkol iínore baar decót asé de iínore hoóidde, tuáñrar baf, tuáñrar boin zamai ókkol ziín moidanor mazé asé, tuáñrar maar zamai, baf óile maar zamai, boin zamai óile tuáñrar bonai eriya. Ítara ki hoiyé, yiántu fúni saiyó to. Te ítara hoiyé de, añára refugee campor mazé ziín niki ham gorér, ar Bangladecór sorkar edde UN e milai diyé, ziyán platformor mazé ham gorér, ítarar fúañti añára full sáñt así, full añára ítarare ki gorí sai, ítarare añára full help gorí, ítaraloi añára loi connectionor mazé tákiyum. Mot hotá óilde. Yar baade, baar decór mazé ziín ARSAr nam loiyóre, ARSAr nam diyóre, logo diyóre, hotábattára hoó. Kuñir ókkole, háiman ókkole. Ó sudir kuñir ókkol, tuáñra YouTube kúlo, ze honó uggwá platform kúlo, tuáñra ARSAr logo dibolla tuáñrare endilla hók diyé né, ejazot diyé né, corom sarar fuain no de. Yar baade ARSAr nam dóriyóre tuáñra video banaibolla endilla honó tuáñrare ejazot diyé né, no de. Direct endilla uggwá oinno uggwá VDP re ba ARSAr VDP engori tulibolla toré honó ejazot diyé né, no de. Te héndilla thaimor mazé no de de hétolla kuñir ókkol ziín asé, baar decór mazé WhatsApp group or mazé kutta ókkol, bura bura zuna ókkol, dheila ókkol, endilla buliyóre yián message tuáñrar bafe diyé, tuáñra ziín tulór iín no tulibálla mana goijjé, corom sara insán ókkol tuáñra, te tuáñra ham yiánottú ki ói zagói, firi ai zagói, tuáñra musolmanor dinottú ki ói goi de hísabe tuáñrare abar Islam dórmor mazé aibálla dawot diyé dua. Eddur óile buzi faribá, aziyar video eddur, beci cúndoijja goríyore tuáñrare buzái faijjí falla, ar buzái no fare de tákile hoi aiccó, añí ziín niki buzái no fari iín ar uggwá video ma tuáñrare buzái diyum. Ehón main topic óilde, ARSA ye ziín no hoó, híin ítara goré baar decór mazé. ARSA ye ziyán official zanai no de, yían ARSAr buli hoiyóre ítara fake news sola. Yar baade ARSAr maincé hár loiyóre official connection táibo, yían ARSA ye zane de, ARSAr official maincé zane de, endilla dhoóñr dhoóñr maincé zane de. Te ehón eçé baar decór mazé ziín kuñir ókkol asé, iíne fotowa neelai de. Te fotowa neelai de de kuñir endinore añí hoitó saidde, ó sudir Saudi Arobot táke de WhatsApp group or kuñir ókkol, YouTube channel or kuñir ókkol, ziín ARSA supporter ókkolor, tuáñrare last warning odde first warning diyé, tuáñrar bafe, tuáñrar boin zamaiye, te tuáñra firiyóre aizogói. Hotá óilde eddur kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.